itu. Kalau memang nyanda ada titik temu, ya sudah. Jangan! Tindak pidana apa? Masih tindak pidana delik aduan ini. Bukan delik biasa. Dia bukan babunung, dia bukan batikang. Sudah, sudah. Apa Kapolsek? Sudah, sudah, sudah. Tenang jo, Bu. Kapolsek mo iko-iko komplotan deng dorang. Mo terima depe 25 juta. Maksudnya apa? Maksudnya apa? Tada rekam pa ngana memang, tada rekam. Ngana kira tamu tako mo rekam pa ngana? Kiapa ngana badada tinggi pa kita? Sudah, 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 sudah. Maksudnya apa ngana badada tinggi pa kita? Nah, ngana badada tinggi pa kita apa? Sudah, sudah, duduk, duduk. Kita berhak. Sudah PA 1000 dalam kantor sini. Hah? Ngana yang lebe dulu badada tinggi? Kita yang baku ator dengan yang bacerita dengan itu korban, ngana yang badada tinggi. Duduk jo dulu, Pak. Kiapa ngana dapa bagian berapa dari 25 juta? Ngana dapa bagian berapa? Dapa bagian 10 juta. Kita lapor pa ngana pencemaran nama baik, eh? Eh? Kita lapor pa ngana pencemaran nama baik. Ngana bilang kita da terima doi. Kita nda bilang. Kita tanya, ada rekam? Ada rekam? Kita tanya kiapa ngana dapa berapa? Kita tanya, kita tanya kiapa ngana dapa berapa? Kita nyanda bikin pencemaran nama baik. Silakan. Silakan, kita ada rekam. Kita ada rekam, jadi kita ada bukti. Sudah. Ibu, Ibu, kalau masih mau dengar, masih mau dengar enggak? Ibu, kalau masih mau dengar, coba tolong duduk dulu. Kita nyanda suka dia, kita ada bacerita dengan si korban. Kita tanya no. Kita tanya bae-bae. Wah, ribut di sini, ini kantor, Bu. Dia pica di mana? Kalau ada manjai, oke, torang bawa. Torang kasih 5 juta, 10 juta kalau ada manjai, kalau pica-pica. Nanti mau bacerita. Kita hargai sekali, Pak. Sangat kita hargai hukum. Kalau kita nda hargai hukum, kita nda memenuhi panggilan. Kalau begitu duduk aja dulu. Karena begitu, orang berlanjut. Nyanda bisa, Pak. Masa 25 juta? Siapa tadi? Dia sandiri yang babilang. Dia sandiri yang babilang. Sekarang kita ada batanya pa dia, Pak. Dia bilang dia mo bahitung, iyo. Oke, nego. Masalah nego, kita ada nego. Sementara nego, Agung yang bacerita, babicara jaha. Badada tinggi pa kita. Ya sudah, kita juga nego, Pak. Badada tinggi akang. Bacerita itu untuk modal. Iyo, Pak, 25 juta toh. Kita tanya, ngana pe kerugian di mana 25 juta? Ngana pe luka cuma memar. Oke lah, kalau memang ngana keberatan, kita tanya apa yang mo bayar 25 juta ini? Ngana pe harga diri. Yang menurut ngana, ngana kurang, ngana pe harga diri. Toh, kita tanya bagitu pa dia, ini delik apa? Delik aduan masih, bukan delik biasa. Tindak pidana delik aduan kapan saja masih bisa ditarik, masih bisa negosiasi. Itu samua. Iya, toh. Itu samua tetap boleh mo ditarik. Kiapa kong mo bacerita hukum pidana 5 tahun, 1 tahun sampe 5 tahun? Itu nanti kalau masalah itu biar nanti jaksa. Penganiayaan ringan masih, bukan penganiayaan berat, bukan katikang-tikang kong so nyanda hidup dia, so nyanda bajalang. Itu biar mo tunggu depe proses, nanti biar hakim yang mo. Jangan dong, jangan. Mo tuntut 7 tahun atau mo tuntut. Sangat kita menghormati hukum sampe kita hadir di sini. Kita menghormati sekali tu hukum. Sampe kita hadir di sini ya, Pak. Tugas, tugas, tugas. Jangan, Agung, ngana mo se tunjung ngana pe makang puji di sini, polisi baru. Lakukan penyelidikan. Penyelidikan, penyidikan. Ngana mo bilang pencemaran nama baik, silakan, kita ada rekaman, bukti rekaman. Tunggu dulu, Bu. Untuk masalah mo selesai deng nyanda, ya tergantung kesepakatan antara kedua belah pihak. Makanya kan kita masih tanya, kita masih tanya pa si korban, kita tanya, 25 juta, kerugian dari mana ngana 25 juta ngana mo minta? Dia berbicara 1 tahun, Bu, 360 hari, 5 tahun bagini. Ha, baru kemudian dia bilang, 5 tahun itu kalau ibu pe ade ada karja, ha, sekarang berarti ngana su bacerita tindak pidana akan dihukum selama 5 tahun, maksudnya bagitu. Agung yang potong, Agung yang potong, Pak. Agung yang bilang, "Jang bacerita nada tinggi." Sapa yang nada tinggi? Kita bacerita deng korban bae-bae, sampe deng senyum-senyum. Masalah itu dia mo tuntut, dia mo putus, samua tergantung dari. Iya, makanya torang sebagai keluarga, torang bilang, "Bagini jo, torang nyanda mampu, kan, nyanda mampu 25 juta." Oke, silakan lanjut. Masih tindak pidana ringan kwa. Samua kan tergantung kesepakatan. Jadi batenang jo. Nanti kan itu mo cari depe solusi, mo pertemukan pa dorang supaya mo selesai. Kalau memang Jangan dong. Kita sangat menghargai, Kapolsek ta hargai. Mar jangan kwa. Istilahnya pasti akan Ngana sebagai polisi, ngana mo se tunjung na pe gigi bisa. Mo kasih depe apa, mo kasih untuk penyelesaian. Dapa lagi ngana. Jadi sudah, tenang, tenang, diam jo. Ada kita ada bacerita kok bae-bae deng tu korban. Sudah, sudah, sudah. So aman itu. Kita ada bacerita bae-bae deng tu korban, Pak. Sudah. Mo se tunjung mo nada tinggi pa kita. Sementara ada proses. Karena kan nyanda diundang. Kan so ada perwakilan. Kita kalau nyanda pangge, nyanda datang kamari, Pak. Sapa yang pangge pa dia? Oh, datang sandiri. Dari so jadi bagini, so datang sandiri. Nggak, sapa yang undang? Iyo, kita. Jadi sudah, itu sementara kong mo selesaikan itu. Ngana nda hargai ta pe usaha berarti kan. Kita da se turun sampe 5 juta dong mo baku tawar deng dorang, ngana baku kita. Oke. Ngana beking ngana pe nada tinggi pa kita. Kita da batanya pa dia bae-bae. Ini masalah kekeluargaan. Iyo, kita tanya pa dia karena dia da marah. Nyanda, dia yang lebe dulu. Dia bilang bagitu, 5 tahun penjara, kita tanya, tindak pidana apa 5 tahun penjara? Makanya kita so bacerita pasal. Salah kita bacerita pasal. Dia boleh bacerita pasal, kita nimbole bacerita pasal. Hai, masalah kekeluargaan, kiapa mo bacerita tindak pidana 5 tahun? Tanya pa dia. Tanya pa dia dulu. Kiapa dia bacerita tindak pidana 5 tahun penjara? Aduh, kasiang. So lanjut jo kwa. Jaksa kwa pe keputusan, bukan ngoni di kantor polisi ini pe keputusan. Jadi biarkan jo dulu, Kak. Apa batawar sampe 5 juta, sedang 500 ribu, nda ada torang mo setuju. Tadi kan ngana bilang kita skongkol deng dorang, toh? Kita nda bilang ngoni skongkol. Tadi kan? Ah, kita bilang jangan. Ada rekaman, ada rekaman sini, ada rekaman sini, say. Kita bilang jangan sampe ngoni jadi komplotan. Kiapa? Mo dapa berapa di situ? Kita tanya bagitu, mo dapa berapa di situ? Ah, kiapa mo dapa berapa di situ? Ah, kita tanya, kita kan batanya, bukan tuduhan, bukan persepsi, masih kita pe pandangan. Bisa benar, bisa salah. Beda dengan persepsi dan tuduhan. Kalau tuduhan eksekusi, kalau persepsi masih pandangan. Beda, Agung, beda. Boleh mo badiam nggak? Boleh mo badiam dulu nggak? Di kantor kasiang ini. Nanti jadi keuntungan masyarakat lagi. Maksudnya di sini kan nggak bisa, nggak bisa. Selesaikan, selesaikan. Mar jangan bagitu, Pak. Kalau memang ada titik temu, oke, polisi akan mau selesaikan secara kekeluargaan, maksudnya proses di luar pengadilan. Silakan, tindak penganiayaan ringan, dia masih bisa berjalan, tidak mengganggu depe pekerjaan, masih tindak penganiayaan ringan kwa. Silakan. Kan depe kunci di sini, Bu, kalau memang masih tindak pidana delik aduan ini, masih bisa ditarik kapan pun, kapan saja. Polisi cuma mau mendengar dorang pe Iyo, kalaupun lanjut, Pak, kita tahu cuma 3 bulan penjara dengan denda 4.500, kasih ganap 5.000 tambah 500 perak. Se lanjut jo tu perkara. Itu kan Jangan mo baku tawar 5 juta, nda ada 5 juta. Jangankan 5 juta, 500 ribu sedang tarik perkara, nda ada bayar-bayar, mo setel 500 ribu, mo 5 juta, setel ngana situ. So bilang akang pada tadi, Bu, badiam jo. Saki le ta pe talinga pada dengar Agung pe kata-kata tadi, makanya kita pastiu. Ya sudah, kalau memang ini ya, kalau ini badiam, nyanda usah mo ba ini, Bu, kantor ini kasih. Kalau memang masih mo hargai, no baku dengar dulu, jangan stop dulu mo baku-baku ambil di sini. Karena ini ada sementara mo penyelesaian itu. Itu kan kesepakatan kedua belah pihak mo bacerita, ya sudah, silakan. Nda ada tu cerita-cerita bagitu. Sudah. Nanti mo ator di kantor polisi untuk damai, bukan untuk tu mo se tunjung ngana pe jago di pidana, kiapa mo so apa pa ngana, ada tikang pa ngana, kong mo bilang 5 tahun penjara. Eh, dede. Sudah, badiam. Lapor akang. Eh, dede, lapor akang. Kurang itu ngana pe kekuatan. So pemerasan 25 juta tu cuma da memar tu dia. Di mana-mana sedang hantu le lari kalu mo dengar-dengar bagitu. Minta 25 juta, kira sto ni doi kurang da pete dari pohong matoa. Sama deng tu da cucu di panta leher kong da lubang tuju tusukan. Kita tanya depe kerugian, Pak, tadi. 25 juta ngana minta karna apa? Ngana rugi dari mana? Dari sisi apa, Alfamart itu rusak atau kaca picah, yo to? Atau torang musti ganti rugi mungkin di situ. Jadi kita tanya kan 25 juta itu dia minta. Mungkin kan kita yang nyanda lia, kita cuma dengar keterangan, kita nintau depe kerusakan. Kalau dia jelaskan begitu kan, Pak, kita bilang, "Oh iyo, masih masuk akal." Yo to, karena dia minta kerugian toko, itu bukan depe toko. Yo to, kong mungkin ada rusak-rusak. Tapi ini kan nyanda, Pak. Dia cuma minta karena tu depe memar itu. Kemudian dia bilang bagini pa kita, "Ibu mo suka 5 tahun ibu pe ade di penjara?" Kiapa? Ngana so tau mo 5 tahun? Nah, itu. Ngana so tahu. Nggak usah tanggapi. Ngana so tahu, kamu 5 tahun, tapi ada dalam penjara. Jaksa dengan hakim pe urusan itu. Ada cucu di pinggir mata apa ngana? Kong ngana pe biji mata kurang da punggu deng leper. Mau menentukan dia mau putus berapa tahun itu cuma hakim. Ada, ada ya. Kong mau bilang begitu pa kita? Apa sama cuma hakim. Ngana lagi SP loh. Ngana lagi SP. Iya, no, ada. Langsung kita bikin laporan, Pak. Go, go. Bikin laporan polisi dulu ya. Iya, iya. Bikin laporan polisi. Bikin laporan polisi, kata. Pak Aman. Siap, siap. Kita bikin laporan. Aku baik laporan. Siap. Kurang itu masih senjata akang pa kita. Ya, kasiang. Ya, Jo. Nda pusing kita, lapor. Kalau bagus, bagus tahang lagi. Bagus isi lagi di dalam sel. Iyo, dia kira sto ni 25 juta ini kong cuma sama dengan mo cari apa? So kurang itu kasiang dorang pe kekuatan. Ta mo lia di polsek Oigar. Orang mo menuntut kebenaran, kong mo ulang biking laporan polisi, ada. Bagus ta ada siaran langsung dari awal.